Adim Farah, quien comenzó su vida en la pantalla en los últimos días, fue muy popular cuando observamos las tasas de calificación. Mientras las redes sociales comentaban sobre la serie protagonizada por Demetoth Demir y Engin una peligrosa escena de la serie no escapó a la atención de la audiencia. Hemos recopilado las escenas y los comentarios en los que la actriz Demetoth Demir no usa acrobacias en nuestro contenido. Se ha hablado mucho de mi nombre es Farah. Que ha hecho una entrada asertiva en la vida de la pantalla en los últimos días. La serie, protagonizada por Demet Özdemir y Engin kiurek mostró su éxito al estar en lo más alto de la lista de rating. Adaptada de la serie argentina La chica que limpia, la serie también ocupó su lugar en las pantallas como adaptación de la adaptación estadounidense La señora de la limpieza. Para aquellos que no saben, agreguemos el tema de la serie aquí. Mientras huía de Irán a Francia hace seis años, Farah tuvo que detenerse en Estambul porque se enteró de que estaba embarazada. Comienza a vivir aquí como un fugitivo. Además, su hijo Kerimsa tiene una enfermedad rara. A pesar de tener una educación médica, Farah trabaja ilegalmente como limpiadora en Estambul. El objetivo de Farah en la vida es que su hijo Kerimsa recupere la salud, y tenga una vida como la de un niño normal. Por lo tanto, Ahorrará dinero y completará el tratamiento de su hijo e irá nuevamente a Francia. Pero el mundo de Farah se pone patas arriba de la noche a la mañana. Es testigo de un asesinato cometido por la mafia en un lugar que va a limpiar y conoce a Tajir Lekesid. Aquí, a costa de su vida, limpia la escena del crimen sin dejar rastros. Sin embargo, se le pide a Tajir que mate a Farah, ya que es testigo presencial del evento. La serie que puso patas arriba los ratings con un segundo episodio tras el primero, recibió intensos comentarios en las redes sociales, especialmente con una escena. La publicación de esta escena, en la que Tajir intenta arrojar a Farah desde el piso 20 de un edificio por orden de su jefe, ha generado mucha reacción ante el aumento de feminicidios en los últimos años. Dejemos aquí la escena en cuestión. Si bien el efecto de esta escena en la serie aún continúa, resultó que Demet Ozdemir no usó un truco en la escena en cuestión. Si bien felicitamos a Ozdemir por su valentía, quien filmó una escena realmente peligrosa en un edificio de 20 pisos, los dejamos solo con los encomiables comentarios sobre su actuación en las redes sociales. No olvides suscribirte a mi canal para más.